Reyliangmei khou nang aniu guay Ruangmei na akhat swna Ravguangc ta thuanc ku bam khang kalam gayna nai e. Tiki maruaina asei dau lockdown ganv khou hei Father Ningmei ruina tingmei katin ramh mak ge tei Sunday pum hei kamei ruina reflection gay gaymei karana ramh makna Father Baibaihmei dau kan zaenghuayna kamei talou bammei, initiative laalou bammei hei aniu guay kata thuanc ku khou khatni Ravguangc khou katuang intentions kaguay tei Ravguangc khou pou towlouna kalum bam kho twna ai zaenghuay pui tuang e. Heikumna reyliangmei khou Father tei thuanc ku e, Ravguangc tei thuanc ku e. Asei tuang zaengthak nei hei Advent, Christmas ta nkhwanmei ganv khou kanei tamei zaengthak nei the. Meic ganv khou hei Ravguangc ruina kamei dinclou dat re, tabui dinclou cho? Kamei hei zian thaymei Ravguangc e. Kamei zian thay kan thei kamei Ravguangc sw taanv puni the, Ravguangc thek puni. Kalam thu zianmei hei Ravguangc e. Kamei zian kakhou tei zianmei mak e thei kamei hei Ravguangc ramh mak khe tw tuang the. Heikumna palou reymei khou tei na aniu guay kingtow e. Tabui kingtow cho? Muhzwng Isaia ruina Israelmei guay ta ti hei kaniw guay tuang lungc ti swmloumei tuang lat sa salou kan e. Tabui zaeng khou ruina, kaniw guay tuang paap zaeng khou ruina Babylon kandih thangc kaniw guay ta the dugalou kan the. Rav ning makmei ram thangc Ravguangc ruina kaniw guay ta dugalou kan e. Tabui zaeng khou ruina, paap taanv tabui zaeng khou ruina Ravguangc ruina kaniw guay ta the dandi swna dulou kan tuang e. Heikumna tiki asei tuang reading khou tei kum salou kan cho? Muhzwng Isaia ruina Israelmei guay tei lungsu rui tho, na aniu guay tuang Ravguangc, kangamdaihmei Ravguangc guang puni the, na aniu guay ta gulou puni the twna lung ti swmlou kan e. Heikumna kaniw guay ta ti hei lauziu gangpou ruina lauziu na ta pam lum gut gunlou kumna Israelmei guay ta ni Ravguangc ruina guangna khwang kaduailou dana pam lum gut gunlou puni e twmei tuang, gay kamei tuang, lung tiswm gaylou kamei tuang latsa lusan swna muhzwng Isaia ruina salou kan e. Hei tei gang thungc kan e. 6th century BC, Khrista gang mak pi hu khou tingkum 600 hu thangc tabui sw kan cho? Persiamei guay ruina Babylon ta ti hei, Babylon tuang ram ta ti hei ri adaw lana Persiamei guay ruina Babylon ta ti hei ngamlou kan the. Heikumhmei ganv khou tei Persiamei guangc ruina Israelmei kaguay ta ti hei nang kandih thangc han dat tho twna dulou kan e. Ravguangc khou tei kazauh lana Israelmei guay tei duang pat lana Jerusalem thangc guang tana kaniw guay nthanmei tuang ram, nthanmei tuang ravkai, kalumpi kai khou tei kaniw guay guang tana Ravguangc ta thuanc ku thuina kan e. Nang aniu guay panty khou kian, first reading khou para la nimei hei nang aniu guay panty khou kian Babylon khou lungc bammei nai e. Ai ni, nang ni Babylon khou lungc bam gay e. Babylon hei tabui cho? Paap kandih. Jerusalem hei tabui cho? Nthanmei kandih. Advent hei tabui cho? Paap kandih khou ruina nthanmei kandih pat khang, Babylon khou ruina Jerusalem pat khang, mei hei kaganv tiilou bam tuang the. Mei chaengkamv khou hei kaganv, mei chaengkamv khou hei tat pat khang, Babylon khou ruina Jerusalem tang khang tat tho twna aniu guay khou dinclou bam tuang the. Mei tat pat nimei chaengkamv hei tabui cho? Lunghlaicmei tuang chaengkamv the. Lunghlaicmei tuang chaengkamv ramh mana ramh baihmei ramh mak ge. Advance Christmas na meic rammei ngai bam e, hei ta lunghlaic khang cho, lunghlaic khang ramh mak ge. Advent season, Advent kaganv tiilou bammei tabui khang cho, khungai ramh mak ge. Tiki lunghlaic thay tho. Rav, nang Ravguangc guang puni the, nang Ravguangc nang kai, nang lungthu katei kakai, kakai swlou puni e, meic kai sw nimei ganv khou tei thanna sw thau ngam khang karam tho twna dinclou bammei ganv the. Heikumna second reading khou tei Saint Peter ruina tabui salou kan cho? Kamei katuang chathi hi pi ganv khou tei tabui salou kan cho? Christian sw reymei guay ruina kaniw guay ningmei thu, immediate parousia, Khrista hei ataw atawna guang puang the, second coming guang han dat nimei tei ataw atawna guang han dat puang e twna kaniw guay lwmlou e. Saint Paul ruina kian reymei Christianmei kaguay khou tei kumna dinclou e. Kalam thu Christian sw reymei kaguay khou tei ri nai tipui zaeng khou, ri adaw bam tipui zaeng khou na, zauczihmei guayna kaniw guay ta tiranra bam tipui zaeng khou na, Saint Paul rui kan, Peter rui kan kaniw guay khou salou tuang e. Khwan thay u, kheng thay u, Khrista guang dat zay puni the twna dincloumei ta thei, kaniw guay ningloumei thu, thuandaw kak khou na guang puang the twna, kaniw guay laalou tabui zaeng khou ruina, sei Saint Peter ruina hi thalou tu tuang e. Khwan thay o, nangniw guay khwan thay o. Khrista kamei guang nimei ganv nai e, na aniu guay thay tang ngam mak ge, ti khwan thay o tw tuang e. Hei tuang lam khou kan na aniu guay gyan talou khang nai e. Ravchap baihmei, phuamling baihmei guayna, second coming, second coming, guang nuang ni kumna, athuan daw guang ni kumna sa bammei nai e. Meic katow thei, hu thangc sa bammei nai kan the. 2000 kum tei Khrista guang puni the, twna dincna bammei nai, guang kan mak ge. Kapwm swna guang kan mak ge. Tiki nang aniu guay panty khou Khrista guang tan tan e, hei tei nang aniu guay individual, nang rana khang thu second coming kanei guang han datmei tei di the. Lunghlaic thay khang, mei ta thei kamei ta laalou thaymei panty khang ta thu second coming de. Kummei tiki kapwm kahak rui kan, kai datmei thu kahym ti daiclou khang kai nimei thu kai puni de. Kai dat puni de, khwan thay bam khou. Kumna Christmas twmei hei, aniu guay Christmas ngai bammei hei tabui cho? Second coming, kamei kapwm kahak kai datmei ta ti hei, khwan thay bam kaniw khang tiningtowlou dat tuang the. Kumna Advent ganv hei, aniu guay chariak thayna, lunghlaic thayna, mei kaneimei kai datmei ganv khou tei nang aniu guay ni chamdanvna bam bam kaniw khang kaganv tiiloumei ganv the. Asei gospel khou kan tabui cho dinclou bammei, John the Baptist ruina dinc ta bammei hei, ching guay ta tizaeng kai tho, khatni zaeng guay na chaeng tei kasiamh tho twna dinclou e. Meic chaeng hei dinclou bam, meic chaeng kasiamh khang dinclou bammei hei tabui khang cho tei thei, Khrista guang nipui zaeng khou ruina chaeng kasiamh ta tho twna dinclou tuang e. Khrista guang nimei hei kakai kasiamh khang guang tuang e. Kakai khou thow kai tu cho, aniu lungc khou the. Meic kai hei kasiamh sui tho tw tuang the. Meic kai kasiamhmei khou, John the Baptist rui sa tei kumna, nang aniu guay ching but tei chau ta khang cho, ramh mak ge. Chaeng khuaymei guay tei chau ting ta khang cho, ramh mak ge. Tiki aniu lungthu zauc khou, aniu lungthu khou puangmei, lian tiimei tuang ching but ta dihmei nai e. Mei tei Khrista rui nuh mak ge, mei tei thui zaeng kai nina the. Khatna ruina, nang aniu guay agay agimei, agammei, khatni justice, chumhmei khou dinglou ngam makmei, chumhmei khou zanzilou, tii nimei khou tei chumhmei twn ta tiilou ngam makmei, zanzi thay makmei, hei kaguay tuang chaeng khuaymei kaguay ta ti hei nang aniu guay thui ting nina e. Meic kaguay hei Khrista, meic kaguay aniu lungc khou nai bammei thei Khrista gut ngam mak ge. Khrista gut ngam mak ge. Kum tabui zaeng khou ruina John the Baptist ruina sa bammei hei, thui ting tho, luang but ta ramh mak khe, aniu guay tuang paap ta the. Puangmei, lian tiimei, Ravguangc ta kahaw makmei, Ravguangc mak sini lungc nuh de twmei guay tuang ching but kauhmei guay tei thui zaeng kai tho. Khatni nang aniu guay khat khat ta zian thay makmei, kuaklou ngam makmei, lung kabiuna nai bammei kaguay ta ti hei, ramh mak ge thei, khat le khat tuang ryanra ta zauclou thay makmei, ramh mak ge thei, meic rammei tuang dam sini ai guatu guadaengna latu lazam makmei, hei kaguay chaengdip guay ta ti hei, tat simei chaengdip guay ta ti hei, Khrista gut si nimei chaengdip guay ta ti hei thui nzaeng tho twna dinclou bam tuang the. Hei ganv khou hei, Advent ganv khou hei, meic lat hei tanna dinclou e. Kalam thu, nang aniu guay Khrista guangpui ganv khou, Christmas guangpui ganv khou, second coming guangpui ganv khou nang aniu guay chamdanv thayna bam tho tw tuang the. Kummei tiki, nang ning de, aning de, ai rui chamdanv zi the, nang rui chamdanv zi the, Khrista guang ni tu ramh mak ge. Nang ning de, dinclou bammei thu dinclou puni e, kau bammei thu kau bam puni e. Tiki laalou nimei thu, Khrista ta laalou nimei, kalat laalou nimei thu, nang, ai, aning de, nang ning de. Kumna pary akhat nai e. Neih khat principal school khou, school phungc bammei principal pu ruina, katuang oja guang tei makpui zaeng khou ruina kamei phone sw e sw e. Katuang phone ring swna ta bammei ganv khou tei, na nauna pui phone sin taw e tu e. Nang pu bam mak dai twna kakhi tu e, kapu hei oja the. Nang pu bam mak dai kakhi pui khou, bam de twna sa tu e. Kou nang pu khou phone tiilou o sa khou, tiilou zi e twna sa tu e. Kou nang pui thu bam dai twna sa dat, bam de. Nang pui kakou thei khatna phone silou o, sa khou, tiilou zi e, twna sa tu e. Principal pu rui na, kou nang pui na nang pu, nang ramh na baihbaihmei nang daeng khou meic bam bo, sa pi ganv khou, bam gay de, thow thow, sa pi ganv khou, akai, mhai timhitmei maansei nunc, fireman ni English sa tei, mhai timhitmei maansei nunc bam gay e, sa tu e. Kou mei khou ta phone tiilou ni, sa khou, tizi e, sa tu e. Tabui sw khang mhai timhitmei na kai khou kam bam tuang, sa pi ganv khou, apui apu le kasw bam de, sa tu e. Kakhi kakhi kam ganv khou, kou nang pui nang pu le kaniw kasw bam khou tabui kasw bam tuang, sa pi ganv khou, mei na nunc rui na, duaina, whispering, suaina sa tu e. Ata phu khang guang tuang de kaniw guay kan, sa tu e. Kapui kapu phu tow ngam makpui ganv khou, baihbaihmei guay ta, police guay ta kaw guang lana, mei na nau na tei, phone si bammei na nau tei phu bam tuang e sa e. Mei na nau ta dupna, kapui kapu ta, kapui kapu ta kamei, kapui kapu daeng kapat zip san tei, dup bammei tei phu phang si puni e. Nang aniu guay ni, John the Baptist kumna kaw bammei maansei gayna bam bam sini, Ravguangc lat kingtow bam sini, nang aniu guay lunghlaic zihna dup bammei ta thei, nang aniu guay Christmas guang pi ganv khou khat si kalai ni tu ram mak ge. Dup bammei san Khrista guang lungclou ngam ni tu ram mak ge twmei salou ni e. Heikumna, Meister Eckhart twmei pu la ken nai e. Tingkum tingkum khou Christmas hei zu gang kan the, Advent season ni gang kan the, tiki Christmas hei zu gang bam bam sini, nang tuang, nang kai nang kai khou, ravkai ravkai khou crib, Khrista puatmei tuang mheng swna duanclou bam phalou bam sini, nang lungthu khou, nang tuang bumaengc khou, nang lungthu, nang lungthu kai khou tei Khrista guang puatlou mak ge thei kabah mak ge twna sa e. Nang aniu guay panty khou ni, nang aniu guay bumaengc tuang chaengluan khou kian, Ravguangc rui na zian thayna kawlou bam sini, nang aniu guay swlou thay bammei tei thu, nang aniu guay panty khou e Khrista guang puatlou ni tu ram mak ge. Heikumna first reading, second reading, gospel zauc, kaguayna zauc gang pui ganv khou e, Khrista hei aniu guay tuang lungthu khou kai gut swlou ni bam the. Kamei aniu guay ta kamei tuang paap kaguayna ti hei kamei chaklou ni tu ram mak ge. Babylon thangc rui na Jerusalem thangc kamei tuang pat kapui ganv khou tei, kaniw guay tuang paap guay ta kuaklou ngam kan de, Israel guay tuang paap kuaklou ngam kan e. Hei tei kumna nang aniu guay ni lunghlaicna guang pui ganv khou aniu guay tuang paap kuaklou ngam puni e. Kamei laalou puni e, laalou bammei ta ti hei, nang aniu, kamei rui na laalou ni bammei ta ti hei, nang aniu guay thaylou nina e. Kumna asei dau, lu, panty hei chaeng tat re. Mei chaeng tat khou hei nang aniu guay taunauna ta kasui puni e. Mei taunauna ta kasui bam sini nang aniu guay thau datna kathuk than nina e. Kathuk than nina e samei, lunghlaic thayna thau dat nina e. Khatni, nang aniu guay panty hei duithuak kum tuang de. Mei duithuak hei chanu dui, dui phuammei luangmei ganv nai e. Kumna luang seng gang pui ganv khou duithuak than, dui tei than dat kan ni de. Mei dui tei ti hei, chaeng tatmei guay ryanrana neih su karin bammei ganv khou chaeng tatmei guayna kabaanc suak lana zang kan e. Zang chu rih ruina zang kim ta kan e. Nang aniu guay panty ni ryanramei ganv, paap taanv himei ganv nai e. Kummei tiki Ravguangc tuang suaihiam phang dat pui ganv khou lunghlaic thay lana bammei ta tei gay gang dat puni e. Ta kamei panty ta lung gay rui tho, tiki asei panty hei lung gay khou, asei panty hei chira thay khou, cheksin khou, Ravguangc rui na lunghlaic khang kawmei panty ta ti hei chulou thayna, nang aniu guay kadaeng kabam lana ngai pui ganv khou, Christmas guang pui ganv khou, Advent ngai, Advent season hei nang aniu guay chamdan suilou pui zaeng khou na Christmas ganv khou hei lunghlaic sui lana khatni lungning than lana Khrista ta ti hei aniu lungthu khou tiipuatlou kho twna karian e. Christmas hall khou tiipuatlou nang e, Christmas crib khou tiipuatlou bam nang e, ramh mak ge thei, ngai kai zanc tu bam khou tei tiipuatlou bam nang e. Kummei tiki aniu lungthu khou tiipuatlou khou, aniu lungthu khou tiipuatlou khang kum khou cho, Advent season lunghlaic khang kaw bammei ta ti hei nang aniu guay meic khwanna ti hei, meic kaeng khwanna ti hei chulou kho twna meic guaynamei khou zaenghuay pui tuang the. Ravguangc rui na chulou bammei maansei kaguay khou suaihiamlou khandiu.